Salsabila Rahmadini dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan dan Profesi Nurse Poltekkes Kemenkes Bengkulu. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktikkan terapi oksigenisasi yang terdiri dari pernapasan press-lift, pernapasan diafragma, dan yang terakhir adalah batuk efektif. Baiklah, saya akan mempraktikkan pernapasan press-lift. Pertama, yang harus dilakukan adalah posisi badan harus dalam keadaan tegak. Kemudian, tarik nafas, keluarkan lewat mulut, dan berbentuk huruf O. Yang kedua, ada pernafasan diafragma. Posisi badan pada pernafasan diafragma seperti pada posisi pernafasan press-lift. Bedanya, saat melakukan pernafasan diafragma, dada dan bagian bahu tidak boleh terangkat. Kemudian, letakkan posisi tangan di depan perut. Saat melakukan penarikan nafas, usahakan agar posisi jari agak terpisah sedikit. Kemudian yang ketiga adalah batuk efektif. Dilakukan dengan cara menarik nafas, kemudian menahannya selama beberapa detik, dan kemudian dibatukkan. Baiklah, sekian penyampaian materi dari saya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.